Turgut Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz yaklaşık olarak bir 4 gündür horlama protezi kullanıyorsunuz. Evet. Bir kontrole geldiniz. Şimdi sıcağı sıcağına size bazı sorular sormak istiyorum. Siz bayağı geldiğinizde bu hastalıktan dolayı müzdariptiniz. Hayatınız bayağı alt üst etmişti. Evet. Şöyle bir ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Bunlardan bahseder misiniz? Şimdi bu hastalığın ben hastalık olduğunu bir ustamın sayesinde öğrendim. Horladım söyledi serviste işe giderken. Sonra bir hastanede uyku testi girdim. Sonra yanlış makine verdiler. Üstüne doğru makineyi 5 sene sonra bulduk. Öyle böyle derken artık Sipap makinesi verdiler. sipap makinesi kullanıyorum. Allah düşünmesin. O minibüste giderken, otobüste giderken olduğum yerde uyuyorum. En son yeni bir sabah işe gelirken bir bayanın 2-3 kere beni uyandırdığını. Yani o otobüstekilerin halini ben düşünemiyorum yani. Evet. Utanç verici bir şey. İşte bir yerlere gidiyorsun, elinde o koca makineyle misafirliğe gidiyorsun. İşte oranın çocukları görüyor, diyor yaşıyor mu? Evet. Yani çok sıkıntılı bir dönemler ama ben bunu taktım, sizin aparayı. Zorladım. İnan gece 5.30'da yattım o 4 gün içinde. 8'de kalktım, birinde 9'da kalktım. Yatağımda terleme yok. Kesinlikle. Yastığım kupkuru kalkıyorum. Bir elbiseyle bir ay yatarım diye düşünüyorum. Eskiden boyun terlemeniz çok mu oluyordu? Oo. Bir de maske size yetmiyor muydu? Öyle bir şey Maske. Küçük kızım diyor, baba diyor yeter makineyle bile horluyorsun. Evet. Böyle bir şey var mı? Makine ağzımız açık. Evet. 0.8 bir şey bar veriyor, milibar. Yetmiyor yani. Evet. Bir de sesi var. Hadi sesinin geçtiğinin önüne ısıtıcısı var, suyu var. Yetmiyor yani. Sonra protezi kullanınca peki neler oldu? Neler oldu? Mesela Yani, daha iyi hissediyor musunuz? Dinlenmiş bir şekilde şöyle hissediyorum. Benim hayatım 20 yıldan beri horlamaya başlasam, 25 yaşından beri. Şu an 42 yaşındayım. O 22 yılı kestik attık. Evet. Çöp. Unuttum yani. Evet. Ben böyle bir hayatın olduğunu sayenizde öğrendim. Şunu söylüyorum, hani bir elmas vardır, 1000 karat. Siz 10.000 karatsınız. Evet, sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Gerçek söylüyorum. Sağ olun, çok sağ olun yorumlarınız için. Artık bir sonraki kontrolde tekrardan durum değerlendirmesi yaparız. İnşallah. Sağ olun.